ọlá àti tóbi Ọlọ́run ọlá àná Muhammad sallallahu alaihi wasallam. bàbá àbíjà ẹ máa sàmì dáadáa Àmín. ọlá àti tóbi rẹ̀ tẹ́nìkan ò ní tó Ọlọ́run ọba ìwọ ni o ọlá wípé ilé ọjọ́ òní sí ọ̀nà mi kó sí ẹ má bàa sàmì Àmín o àmín. kí ọ̀nà mi ó má dàrú Kọ́nà mi má dàrú. kí n jẹun ọmọ lọ́jọ́ alẹ́ Àmín náà yà. àárín mi àti Ọlọ́run kó má bàjẹ́ Àárín mi àti Ọlọ́run iṣẹ́ mi kó má dàrú iṣẹ́ mi kó má dàrú. ìrètí mi kó tẹ̀ mí lọ́wọ́ Tí mi kò tẹ̀ mí. àbọ̀kọ̀lá Àmín. láwùlá Wala wàlá quwwata quwwata illa illa billahi billah. àṣẹ ẹ tọ́wọ́ bá kò kẹ́ fún mi ní owó àdúrà Owó kí ni? owó àdúrà tí mo ṣe. Àfà. Gbóná. Ṣé torí ìlà tó rí lójú mi ló ṣe rò pé mo ṣe bẹ́ẹ̀ lùkọ́? Wèrè ló pe ìbò ni. Ọ̀rọ̀ aago náírà 5 ní ọ̀la làámù. Àdúrà tó ń ṣe fúnra ara rẹ̀. Tó ń ṣàdúrà fúnra ara rẹ̀ tó tún ní ká máa ràn ọ́ lọ ká máa bọ̀ ọ̀sà. ẹ gbẹ́gbẹ́ fún mi lówó Wà ní gàrí kẹ́mi tó tí mú a owó gàrí tí a kọ èlùbọ́ Kùránì ni. ẹbí wọn gbà tiẹ̀ fún ọ lọ́ba yá Olè ni ọ. ó lè wọn náà bá dà sọ́hún.